Kum 2025. Itobang dinmun a um tam ti hi mipi hon ana ve hitiuvin. Kum hi, hitobang dinmun ahitai ti pa hi. Ina he uvin, chat jong achat jou tapon. Ahile, khatvei nei dinpi lhon in lang. Soson in question khat le ni eihung dohpeh leu phante. Vo kum lui. Na kum 2025 kum a. Na dan a penpen nei seipeh o. Kei, kum kani sunga kadit nom chu ahile, Christian naohai nangni hai hi mi tamtah in ruithei thil tho le thil tho tamtah a in pia. Pathen dit jong talou, Pathen dit jong in thei ta. Pathen in theinghil em em a. Pathen jong talou ni. Nangni jong in thei talou ni. Ka lung ana em em em. Ahile, na kum sunga na kipana penpen nei seipeh kit o. Khang hai le po po. Khang hai po po, mi tamtah. Lou te um ta hai sin na kom. Nang hung jat min. In thong khoma in um thei a, Pathen in pak thei a, in um hi. Ka lom a, ka lom em em ka en chun. Ahile, na kipana chu nei dalha pen lang. Na dana jouse hi ana pamang dingin houbung mipiten kahin thalem uve. Kipa umin, question a kona ahung kidonbut chu ina jah soh kei diu katahsan in. Tuin, hijeh chun amani hin, kum lui hin, mipi ho, laiya um ho jouse toh ipi abol khom nom am, amaho ga dong hitiuve. Kei ka lou lim thing sin la kom. Atopna le, ka tho nom tak chun le, Hinkho Deilai ti la kha lou sa kei tiu. Hinkho Deilai ti la hi, sah ding hi, kum lui in ei deipeh u hin mipi ho toh, hijeh chun mipi ho jouse, kum lui lhana kom in bonchauvin ding hitiu te. Kum thah le ma e. Ahile, tuin kum thah eina dinpi uvin tin, kum thah lemna in. Question dong ding pa in, chibai, alemna in aneipi tauvin, chong chibai bol masang kate. Kum 2026, chibai. Tuin, hepa in, question khat le ni, adang thumchan adoh nung nung le khoh poi. Dohpi le phan che. Ko, na taten, ngaklah tak mai na, kon na ko. Kum 2026. Lametna lianpi toh kon na nga ko. Ahile kon lamet ma bang un, bang na hun puak a le. Ahin keiman, kum lui a nana to jouse hi keiman kan musoh kei in. Keima kum 2026 hin tukum a, i vangphat le i damthei nau, damtheina ding, chule business bol, vetsahna ding business bol hon i lolhin theina ding, chule houbung sunga gollhang i nei jouseu jong, vetsahna, houbung sunga gollhang jousen, ahinkho a, nunga hel jong le, nom teitei dia keima vangphatna. Chule, keiman, houbung ni khosung dinga, vangphatna chule, student nei jouseu dinga, service kijilhinna le ahilouleh sepai lai ho dinga lhailhin ngeina dinga vangphatna goulu pen keiman kahin polut in ahi lam. Kipah e. Non malsom, non vualjolna ma bangin hung buching hen la, Pathen vualjol hen la. Ilele. Bulhing teitei ding ahi. Koi mu thei dingin kou bangchi lamin kisakhol le hung ahoi dele. Tua kumlui, kumlui la, melse tah a kha kikhao kai chiang una. I leng leng i thei non lou, paisok ta. Melse tah a kha khel nau. Kum 2026 chu melhoi tah a kha khe thei din, bangchi bangin pan kala ding male. Ahin tua nahin doh chu, i soh kei uvin houbung mite, i Bible in eisei soh kei uvin. I thilbolna lam jouse a Pathen hi akhatna a koi cheh utin. Amen. Chule, ipi ibol hen, lekha simna hihen lang, business bolna hihen lang ahilouleh, i meh johna, ipi them johna hihen lang, thil jouse a Pakai hi akhatna pen a ikoi le chuteng le, lampi jouse Pathen in eipanpi ding ahi. Oh. Kakipah lou mama kum 2026. Nagen bangin Toupan, hiya ngah lah tah a nangah te tengteng tunga avualjolna lengsah tai o. Amen. Tua hi khat bol mipi ho toh, houbung mipi ho toh bol nom khat kanei in keima kumthah kum 2026 in. Kumthah liamna in kumlui mangta, ni le lha kum kihei ta ti la chu nasa pom u hite ve.